Тас дойдулары кытта сыһыаннаһыы министиэристибэтэ республика үөрэххэ министиэристибэтин кытта тохсус төгүлүн оскуола үөрэнээччилэригэр анаан республикатааҕы кэнэҕэски дипломат күрэҕи тэрийэн ыытар. Кэлиҥҥи сылларга учууталлар уонна үөрэнээччилэр өттүлэриттэн күрэххэ болҕомто уонна интэриэс улаатан, зонанан арааран үһүс төгүлүн ыытыллар. Бүлүү бөлөх улуустара кыттыылаах күөн күрэс үөһэ Бүлүүгэ буолла. Татьяна Потапова сырдатар. Оҕолор эргимтэлэрин сайыннарар республикаҕа, Россияҕа, аан дойдуга сытыытык турар политическай боппуруостары улахан дьонтон хаалсыбакка анаарар кыаҕа биэрэр. Кэнэҕэски дипломат күрэххэ түөрт Бүлүү улууһуттан 17 оҕо кыттыыны ылла. Күрэх барылынан икки күн устата кыттааччылар суруйбут эсселарын икки омук тылынан көмүскээтилэр, дебаттарга аман өскө кытыннылар. Оҕо иһин биир хайдах туутун иһин бэйэтин дойдутун политикатын бартын билиэхтээх, бэйэтин экономический стройнин иһин биир бартын билиэхтээх, онно бу иһин биир политикаҕа, онно дипломатияҕа бара диэн сылдьар оҕолорго маннык конкурс еще ынырыктык көмөлөһөр, ынырыктык киһини айыннарар. Оҕолор сайдыыларыгар төһүү күүс буолар күрэх инники идэлэрин талалларыгар эмиэ улахан суолтаны ылар. Ол иннинэ мин атын профессияҕа барыахпын баарар этим, холобура программист буолуохпун баарар этим. Онтон бу маннык конкурс баар буолбутун кэнниттэн, дипломат диэн тугун билбитим кэнниттэн, чахчы маннык профессияҕа ымсыырбытым. Бэйэм хаҥалаах киһи буоларбын быһыытынан, чахчы бу маннык профессияҕа бардахпына мин инники кэскилим бу сылдьар дии санаабытым. Бу күрэххэ кыттыбыт дьоннор истэригэр үгүс ситиһиилээх дьоннор бэлиэтэнэллэр. Онон бу күрэх аата да этэринии кэнэҕэски өттүгэр оҕолорго үгүс кыаҕы, аартык суолу арыйар. Абсолютно кыайбыт оҕо хас сылын аайы Российская Федерация президенин премиятыгар номинацияланар. Бастакы миэстэни ылбыт оҕо 11 кылаас оҕото үөрэххэ киирэригэр МГИМО-ҕа дуу, дипломатическай академияҕа киирэригэр биһиги күөх уоту аһабыт. Икки күннээх күрэх түмүгүнэн кыайыылаах үрдүк аатын Үөһээ Бүлүүтээҕи гимназия онус кылааһын үөрэнээччитэ, Эрэл республикатааҕы оскуолалар холбоһуктарын председателэ Юра Борисов ылла. Юраны кытта сэргэ республика таһымнаах күрэххэ үс оҕо кыттар чиэскэ тигистэ. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.